Pároku Parókia Uatucarbau konsidera independénsia laiha kbiit no mamuk bainhira laiha Maromak nia lia-loos. Padre Pároku Uatucarbau, André Pio Masi, hato'o kestaun ne'e bainhira prezide nia misa agradesimentu ba komemorasaun loron proklamasaun independénsia Timor-Leste nian ba dala 49 ho tema Orgullu ba ita-nia identidade no kultura, ita harii futuru liberdade, justisa no esperansa ba ita-nia povu, iha postu administrativu Uatucarbau, suku Batata. Iha nia omilia, padre selebrante ne'e hateten, Jesus Kristu mak lia-loos, saran an mate iha krús hodi salva ema hotu nia vida, no erói sira mós fó an ba mate hodi ohin loron Timor-Leste hetan independénsia. Oke, lia-loos tenke insee iha independénsia. Lia-loos tenke iha. Hahú husi ukun-an sira na'in-ulun, ema boot to'o labarik. Maromak nia lia-loos tenke tama. Kuandu la tama, independénsia la la'o. Independénsia ne'e kbiit laiha. Bele buka tun-sa'e liafuan, aprende buat barak. Liafuan Jesus i laiha imi-nia independénsia ne'e mamuk. Hanesan bidon ita baku, nia mamuk ita baku ne'e ema rona. Tau bee la rona. Entaun, insee lia-loos Maromak nia verbu divinu tama. Hamoris ita-nia liafuan independénsia. Ha'u ukun-an rasik, hamutuk ho Maromak ha'u bele. Ha'u mesak labele. Hanesan baibain imi dehan. Ha'u mesak labele. Ita hotu bele. Beki, bele. Nusá ita beki? Bele. Importante, ita fó tempu ba Maromak. Maromak insee ninia grasa, insee nia matenek, moris iha ita-nia fuan, fuan sai boot. Entaun buat ne'ebé ita halo, em nome Estadu, em nome Igreja, hotu bá la'o di'ak. Padre selebrante ne'e mós afirma, kuandu ho Maromak labele dúvida ho lia-loos Maromak nian, maibé lia-loos tenke iha fuan, nune'e atu hanorin ema hotu ho buat ne'ebé loos. Agora defisiente. Ita hotu defisiente, ha'u mós defisiente. Presiza Maromak atu halo loos. Imi-nia fuan uluk, ema uluk, depois imi bele proklama independénsia. Bele proklama independénsia. Kuandu imi-nia sistema sai defisiente, Maromak nia lia-loos la iha, ne'e araska. Bainhira ko'alia hanesan ita-nia liman ida-ne'e mate ne'e. Raan mate bá la'o hanesan ne'e. Ai, ha'u independénsia, ha'u dependénsia. Maibé ha'u defisiente, ha'u defisiente nafatin. Agora barak agora, ende Estadu fó sasoro karik. Mama bele fó sasoro. Estadu labele fó sasoro ba imi. Bele halo buat ne'ebé ida di'ak ba ita rasik, sai independénsia, sai dependénsia, sai defisiente. Entaun bele. Aleinde ne'e, padre selebrante ne'e husu komunidade atu labele baruk halo to'os no natar, tanba rai ne'e iha poténsia ba agrikultura, la'ós rona beibeik liafuan kiak, no joven sira tenke prepara an iha tempu agora, atu nune'e iha planu ba moris di'ak iha futuru. Tito Silva, Emerenciana Martins, GMN.